Enw? O, Myfanwy. O efo ebychnod? Naci, o hefo atalnod llawn. A be felly ydy ystyr yr o atalnod llawn? Olwen? Olbas? Orgraff? Orgasm? All right, o bach, all over? Does a ddim ystyr iddi hi. Mwy na sy'n ai'r S yn R.E.S. Truman, neu'r H yn Jesus H Christ. Cyfeiriad? Ymlaen, o, ymlaen, yn ben dant am ymlaen. A mi rydach chi'n gwybod pam eich bod chi yma? Ewadd annwl i, yndw. A mi rydach chi'n gwybod efo pwy dach chi'n siarad? Dwi yn trio rhoi gwynab i'r llais. O, mi ddaw, dwi'n hyderus iawn y daw o. Mlaen â chi, cwestiynau da iawn os ca i ddeud. A sut mae'r tywydd yma na? Y tywydd? Eira yn fama, cofiwch. Tewch! A mae ngŵr i di ngadael i fynd efo dyn arall. Tewch! A maen nhw'n meddwl bod canser arna i. Tewch! Yr hen geina. Pwy? Cwbl lot ohonyn nhw. Yr eira, y dyn ath a'ch gŵr chi, y cansar. Mae'n deud yn fama nad ydych chi wedi cwblhau tax return ers degawd. Tax return? Cyril. Ha? Y dyn ath â ngŵr i ffwrdd efo fo. Mae o yn yr enw, yndi? Cyril. Cyril. Da chi'n teimlo rhyw dandinrwydd yn llechu ymhlith y llythrennau chwiliau byth. Cyril. Y chi be, mae siarad efo chi'n gwneud mi deimlo lot gwell. Na i ddim gadael iddyn nhw iwsio'r efail bedolyn arnoch chi eto. Dyna chi di gneud yn wrnod i. Achos dwi'm di clywed yr enw Efail Bedoli ers blynyddoedd, wel tawn di marw. Fuo bron i chi wneud eich doi. Dodwch. Mi ath y ddau'n rhy bell efo'r Efail Bedoli. Ar sgêl y poenydio maen nhw'n cael mynd at rif 7 os bydd y doctor wedi caniatáu hynny. Ond mi roedden nhw ar drothwy rhif 9 efo'r Efail Bedoli. A mi fuo bron i chi. Maen nhw wedi cael y sac. O, gobeithio nad oedd gennyn nhw'm teuluoedd oedd yn ddibynnol ar eu cyflogau nhw. Swn i'm licio cael neb i drwbl. Dau ohonyn nhw, ddudsoch chi. Felly, lle mae'ch pres chi? Y cwbl sy gen i ydi'r rhwbio lle dylai dwy geiniog fod. Cyfri banc. Dyna chi'n union be fydda i'n neud wrth gerdded lawr y stryd fawr. Cyfri'r banciau sy 'di cau cyn mynd i mewn i'r charity shops i weld be ga i. Blerwch ydi tlodi. Pobl wedi bod yn flêr efo'u cyfleoedd a'u galluoedd. A wedyn beio amgylchiadau yn hytrach na nhw'u hunain. Wch chi be, dwi'm yn ama na dach chi'n iawn. Tacla iddyn nhw, dŵad â'r peth arnynt eu hunan. Dwi'n hynod o ddiolchgar i chi. Ydach chi'n chwerthin yn fan'na? Welsoch chi'm dynas difrifolach yn ych dydd. Dwi wedi fy magu i barchu awdurdod. Fydda mam yn bowio i'r polîs a'r postman. Ar y ffurflen yn fama ar gyfer bynadaliadau crefyddol, mae'r un holodd chi wedi rhoi llinell, sy'n mwy nag awgrymu nad ydach chi'n credu dim. Ydach chi'n credu? Dros gyfnod o flwyddyn, fe ddaeth yn amlwg fod poblogaethau'r trefi nid yn mynd yn iau fel y cyfryw, ond nad oeddynt yn heneiddio o gwbl. Nid oedd neb i weld yn hŷn na trigain oed. Ac os digwydd i chi weld un diwrnod rhywun oedd yn dynesu at oed yr addewid, fel y dywedid yn yr hen iaith, go brin y gwelech chi ef neu hi y diwrnod wedyn. Pe holech unrhyw un am eich oed, neu rhywun yn eich holi chi am ba bynnag reswm, fe welech fod eu hanadl yn cael ei dynnu am i mewn, a bod nhw'n camu un, ddau gam am yn ôl oddi wrthych. Nid oedd dim yn cael ei ddweud, a mi oedd 'na ryw ddealltwriaeth yn ein plith. Heb orfod deud gair, yr oedd pawb yn deall rhywbeth. Yn fuan iawn, daethpwyd i sylweddoli fod y cartrefi preswyl a'r cartrefi nyrsio'n cau fesul un, ambell un, dros nos. Nid oedd neb yn honni bod yn un na 58. Ychydig iawn iawn erbyn hynny, fedra i ddangos eu tystysgrifau geni. Ond, mi roedd pawb yn gytûn na ellid cario mlaen fel cynt, ymhle yr oedd gormod ohonom a dim digon o adnoddau i'n cynnal i gyd. Yr oedd yn rhaid i rywbeth roi. Yr oeddem wedi bwrw ein pleidleisiau mewn etholiad ar ôl etholiad, yn enwedig etholiadau'r dyddiau dyrys. Yr oedd yn ofynnol i'r llywodraethau ddehongli'r pleidleisiau heini yn y dull mwyaf cyfaddas, gorau ac, ar ddiwedd y dydd, y dull distawaf. O, dyna yw democratiaeth. Ydach chi'n credu? Duw? Hen ddyn drwg ydi o. A'r dystiolaeth am hynny? Sbiwch o'ch cwmpas. Dim ots ganddo ni be dach chi'n credu, ond eich bod chi'n uniongred. Mi fyddai, mi fyddai, o, o dwi'n addo i chi. Dach chi eisiau mi seinio rhywbeth? Be di'ch barn chi am Immanuel Kant? Immanuel Kant? Ia. Genghis Khan, but Immanuel Kant. Oh, dyna ddiwedd ar y math yna'ch gwestiynau, gobeithio. A dyna ddiwedd ar y math yna o atebion, gobeithio. Dudwch rhywbeth wrtha i a fyddai wrth fodd fy nghalon i. Edrych drwy'r ffenast i gyfeiriad y môr a gweld llafnar haul yn huddo'r bryniau fel y gorchudd les ar wyneb gwraig weddw. Yr oedd natur ei hun yn galaru a'r môr yn elor i'r de. O, o, eto, eto. Dudwch rhywbeth ffain wrtha i. Ar ôl i mi gael llid ar yr aren, er mwyn i mi gryfhau a finna'n dechrau gwella, mi ath o â fi am dro reit rownd, cynt i fynd yn ôl i'r ysgol, medda fo. A mi deimlis i fod y lonydd bychan trofaus yn rhai ffeind. Lonydd bychan y wlad hefo'r gwrychoedd yn dew o dyfiant a lliw o boptu. Lonydd ffeind oeddan nhw yn cario pobl i lefydd o wellhad. Pwy aeth â chi am dro? Pwy oedd o? Dafydd? Dafydd ydi enw'ch tad, ynde? Naci, dych chi'n neud mistêc yn fan'na. Wn i'm am yr un Dafydd. Wel, Dafydd y Goleuad. O, a Dafydd Goronog Gantor. Dafydd ap Gwilym. O, a Dafydd y Garreg Wen. Yr yw for what un waith efo Dafydd Garage. Sylwch chi fod 'na egg ar ôl bob un Dafydd. Sgynnoch chi ymdeimlad o iaith? Lle mae'ch tad? Fu o farw pan o'n i'n naw oed. Mae 'na wreiddioldeb ynoch chi. Lle mae'ch tad? Fu o farw pan o'n i'n ddeuddeg oed. Wel, dwi'n deud y gwreiddioldeb. Be da chi 'di wneud efo'ch tad? Fu o farw pan o'n i'n ddeunaw oed, oherwydd pan mae pobl sy'n agos ata chi'n marw, nid un waith y maen nhw'n marw, ond drosodd a throsodd yn eich meddyliau chi. A marw'n wahanol fel mae'r blynyddoedd yn mynd heibio. Dach chi byth yn claddu neb. Pwy sy'n curiad eich tad? Ac yn lle? Delight mawr yr hafau oedd aros ar y promenâd i gael cip ar y plant yn dyfod oddi ar y bysiau. A rhyfeddu at pa mor iach yr olwg yr oeddynt. Yn drwsiadus ond hefyd yn ddi-feddwl, byddai'n anodd iawn dod o hyd i unrhyw frycheuyn arnynt. Dywedodd rhywun un bore wrth eu gweld yn catrodi ar y tywod yn y darn hwnnw ar lan y môr oedd 'di neilltuo ar eu cyfer. Mae'r plant 'cw mor annaturiol â Bloom's First Prize yn sioe floda 'stalwm, o lle mae'r chwyn a'r brycha. Fe dywedodd yn rhy uchel, fel y daeth un o'r gwarchodwyr ato a'i arwain i gornel i gael gair ag o. Nid oedd neb am ei amddiffyn. Roeddem i gyd wedi cytuno adag yr etholiad. Yr oedd yn fraint i deulu weld un o'u plant wedi prifio ac yn eu plith, gan wybod wrth weld ei bod yn edrych ar arweinyddiaeth y dyfodol. Yr oedd angenrheidiau rhyngwladol wedi newid. Yr oedd llai o blant. A ni chant hwy wr mwy na Nina fod allan am fwy na dwyawr y dydd yn yr hafau rheini. Yn y boreua yn unig, cyn i'r haul gyrraedd ei anterth, yr oedd yn reol nad oedd neb i gael edrych ar y machlud. Maddeuwch i mi, ond mae Mister Socrates Hughes angen gair efo mi. Pwy? Mister Socrates Hughes. Wyddoch amdano, mae'n debyg. O, gwn yn iawn, champion. Siw bod Mister Socrates Hughes yn lond llaw. A gobeithio bod chi wedi golchi'ch dwylo. Mynawyd. A dyna chi 'di gwneud dy nwrnod di eto. Pwy erbyn rŵan sy'n gwbo be ydi mynawyd ew gynnoch chi Gymraeg. Gwerth chweil. Ond mi lewygoch. Mi ddaru nhw ddefnyddio'r mynawyd ar eich penglog chi. Doedd nhw ddim i fod i wneud hynny. Ddim ar y cychwyn. Ar y penagliniau gynta. O dan bob padell. Ia, wel, mae ma hynna yn duedd yna i llewygu ers pan o'n i'n hogan bach yn ddim o beth. O, mynawy. Lle gythoch chi eich addysg? Mi fuodd fi mewn dwy ysgol Gymraeg a phrifysgol. Ond gan fy nain ges i fy addysg. Hi ddysgodd i mi eiriau fel mynawyd, a geiriau eraill fel dadberfeddu, ransacio, rapsgaliwns, caridums, y sicdod, y sbaddu. Sut mae'r tywydd yn fan'na erbyn rwan? O, di dylu, cofiwch. A hitha'n haul bendigedig yna ac yn fan'na. Glaw y diliw. Gwrandwch. Di hi ddim yn saff yn fama. Mae yna sôn fod yna lond bys o blant ysgol ydi. Ond dwi ddim yn chwilio am gydymdeimlad. Y gwan sy'n trugarhau. Da chi'n dal yn ddim o beth. Wyddoch chi beth sgynna i amdana i rwan? Yr oedd bob dim yn edrych yn naturiol ac fel y dylai fod yn y neuaddau ymgynnull y deuem iddynt drwy'r twnelau ar wahoddiad o bryd i bryd. Fyddech chi fyth yn medru deud y gwahaniaeth. Pysgod, wel, yn blasu fel pysgod. Cyw iâr fel roeddech chi'n ei gofio fo. Llysiau yn dynwarad blas y rhai go iawn i'r fath raddau fel nad oedd angen defnyddio'r gair go iawn. Diystyr bellach oedd tebyg ac annhebyg. Nid oedd neb yn medru dweud fod yr haul ar y sgrin yn wahanol i'r haul roedden nhw'n ei gofio, a'r awelon yr un mor ddilys. Er na ddywedai neb hyn ar goedd, yr oedd arwahanrwydd cymryd arnom a gwybod yn wahanol yn pylu fel yr âi'r blynyddoedd heibio. Yr oedd y gwir a'r rhith yn cyd-dasio, fel bod y peth ei hun a'i gysgod bellach yn un. O, mor syfrdanol yw'r ymennydd yn ei alluoedd i'r rhai nad oes ganddynt gof. Yr hyn a welir yr awr hon yw'r gwir, yr unig gwir, a'r unig fyd. Hen storis gwirion ydy unrhyw beth arall. Mor gyflym y mae pawb yn dygymod â phopeth. Uwch fy mhen, Y mae'r lleuad llawn yn ogoneddus, a'i lewyrch arian yn gryndod ar y tonnau sy'n torri'n dawel ar y traeth yn fanna. Gwn fod cariadon o hyd yn y cysgodion ar noson mor falmaidd, fel ac erioed. Popeth fel ac erioed. Popeth fel ac erioed. Wyddoch chi beth sgenna i amdana i rwan? Ydy hwnna y math o gwestiwn, os cael ateb yn wrong bydd hi'n ddrwg arna i a byddwch chi'n gyrru'r ddau hen ddyn na yn ôl. Na chdi. Bod yn gyfeillgar dwi. O dowch â rhyw gyd-destun i mi ta, fel bod ateb call yn weddol bosib. Gwisg ffansi. Fancy dress o llawer i ben agored hwnna. Os ar ryw gyfnod arbennig. Huh? Wel, fatha swinging thirties neu roaring forties. Wel, neu thema ta, fatha beirdd ar y BBC. O, peidiwch â dweud bod chi'n oeth lymyn am y trick question oedd o. O, naci, plis! Nid yma nawi! Nid yr efo bedoli! Ond maen nhw'n eiriau Cymraeg! Maen nhw'n eiriau Cymraeg! Da chi'n ddigon cyfforddus yma na? Yndw, tad. Digon o ryfeddod. A mi fydd y ddynas llnau yn dŵad a gosod bloda ffresh yn ol enau'r cadwyna. Gosod tusw tu hwnt ac yma heibddyn nhw. Da chi fel Bo Peep fydd i ddaethau. A ddoe ddwytha, pluan, ceiliog ffesant! Onid dyna be mae rhywun yn ei wneud? Addurno cadwynau. Ia. Drwy wahoddiad yr eir i'r peiriant a elwir ar lafar yr Hamlet, Gwahoddiad nad oes modd ei wrthod. Clywir ei hymian tawel ar y trothwy rhwng ffin olaf pob tref a'r rhiniog y diffeithwch. Ond fel gyda phob hymian parhaol di-baid ddydd a nos, un o driciau'r ymennydd yw medru ei hidlo drwy hidlydd y niwronau. Nes ei ddiffodd yn llwyr. Hyd nes a daw y gnoc honno ar y drws, a'r gnoc yn deffro'r hymian drachefn. Ac o ateb y drws, yno mae y gwahoddiad nad oes fyw i unrhyw un ei droi lawr. Nid oes neb yn cwyno am ddim byd, nac yn mynegi unrhyw iselder ysbryd na thrymder calon, yn bysychu'n llechwraidd i'w llawes er mwyn ei fygu, cuddio hyd yn oed cur yn y pen. Dywedir fod clustiau a llygaid i'r Hamlet ym mhobman. Felly mae pawb yn heini ei wynebau yn wên barhaol. Weithiau, liw nos yn y cilfachau, mynegir y chwedlau am yr Hamlet. Mae ef yw palas breuddwydion ac agorfa gwynfyd, drws dieithrwch ac adwy addewidion. Nid oes neb yn cydnabod gweithio yno. Yn wir, rhan o'r chwedl yw nad oes neb yn gweithio yno ac y bod i'r Hamlet ei ewyllys ei hun. Ambell dro, dywedwyd i ryw rai gael eu gweld ar y goror ger y ffens yn crefu am fynediad, gan nad oes dim ar ôl mwyach. Rhan o'r chwedl yw yr enw, yr Hamlet. Hen stori o'r oes o blaen am rywun o'r enw Hamlet, yn sôn am deithiwr nad yw byth yn dychwelyd i adrodd yr hanes o wlad nad oes neb wedi ei darganfod. Nyrs sy'n rhoi injection i lacio'ch tafod chi, ynde? Ia. Nyrs yn well am roid injection na doctor. Da chi'm yn teimlo'r pigiad o gwbl. Disgrifiwch eich stafell i mi. Bychan, cofiwch. Ond dau ddrych wedi eu gosod ar ddau barad gyferbyn â'i gilydd fel bod drych tu mewn i ddrych, tu mewn i ddrych, yn troi lle cyfyng yn lle tragwyddo. A mae yna gloc mawr yna. Y math o gloc mawr ddowch chi o hyd iddo fo mewn breuddwyd. Achos toes 'na ddim bysedd ar y wyneb, dim ond rhifa o un i dri ar ddeg. A mae'r papur papuro yn llawn mimosa. A certificates 'di fframio ar y waliau. LRAM, ail yn Steddfod yr Urdd am adrodd, trydydd am geiliog bantam yn sioe sir, a mewn cas gwydr yn pigo hyd fyth y mae'r ceiliog bantam. A mae 'na dresal efo'r usual arni hi. Ac o mlaen i, ffenast anferth. yn edrych allan i'r ardd ar y diwrnod tanbaid hwn o haf. A choeden ar ei phen ei hun ar ganol cae, wedi ei hollti ar un adag gan felltan. Un ochr ohoni'n ddiffrwyth a'r ochr arall yn deilio bob haf gore gallu. Ond drwy'r adag yn goeden y rhyfeddwn at ei gwydnwch a'i dyfal barhad. Yn wir, at ei harddwch. Nid harddwch perffeithrwydd, ond harddwch bregusrwydd eofn.